حفلة يناير 2970 في نيوجيرسي، شارك فيها نجم الأغنية القبائلية الوالي أبو سعد، واللي جاء أول مرة للولايات المتحدة الأمريكية، وغنى عدد كبير من الأغاني اللي يحبها الجمهور. Nekk lferḥ-iw d ameqqran, d acu-t, anda i ẓriɣ belli tameɣra tgerrez, d le public ur yeffiɣ ara, la dernière chanson, le public il était là, et nerna-yas quand même waḥed ssaɛa les photos. Dagi teẓriḍ belli tout le monde est satisfait. D wagi d lferḥ-iw nekkini. Kan da llan Leqbayel ad ten-awḍeɣ, win i yi-d-issawlen, s yes-sen i s-ttɛiciɣ, s yes-sen i s-ttedduɣ, s yes-sen i s-ferrḥeɣ. Donc, la première occasion qui se présente, on m'appelle, je suis là. الجمهور استمتع وشطح على أغاني فنانهم المحبوب الوالي أبو سعد، اللي شرفهم بالحضور نتاعو في ولاية نيوجيرسي. Acu i ttmenniɣ nekki, ttmenniɣ aytmaten-nneɣ anda ma llan, ad ilin deg lehna. Ncallah ad ferḥen. U ncallah ad d-yas wass ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ, ad tqeɛɛed Lezzayer. Kul yiwen ad yuɣal ar umkan-is, ad d-uɣalen akk yeɣriben ncallah ar tmurt. D ayagi i ttmenniɣ. المنظمين تاع سهرة يناير 2970، واللي تعتبر موعد ثقافي هام، حضروا لها من عدة أشهر، واليوم كانوا فرحانين بعدد المشاركين والأجواء اللي سادت فيه. D acu d aḥulfu-inek a Lwali, teṭṭfeḍ la scène quand même, ah? Nekk aḥulfu-inu, ɣennaɣ-d la dernière chanson, le public ur yeffiɣ ara, yeqqim deg umkan-is. Donc, ḥesbi Rebbi iɛǧeb-asen-d lḥal aṭas. Bɣan ad rnun. Voilà, bɣan ad rnun. I keččini a Crif, acu d aḥulfu-inek? Dinna kan, l'accueil a été très, très chaleureux. Yeɛni ferḥeɣ mliḥ, ferḥeɣ mliḥ ass-agi. Ufiɣ-d Leqbayel dagi, di Marikan dduklen. Llan Leqbayel i iqeddcen bac akken taqbaylit ad tili, ad ternu, ad timɣur. D ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Ad sen-iniɣ akk i les jeunes-agi i iqeddcen dagi, afud igerrzen, ilaq ad kemmlen ad xedmen kter. Ncallah ad tuɣal teqbaylit.